Pensé que mi vida era un guión escrito por mi padre, el entrenador legendario de la Real Sociedad. Hasta que una pirueta en el escenario me reveló que era gay y que el amor verdadero duele como un tendón desgarrado. Esa noche, con Miguel Ángel entre mis brazos, besé no solo su boca, sino la libertad que mi familia me negaba. Y el escándalo estalló como un penalti fallado en la final. ¿Quién iba a imaginar que el hijo del ídolo del fútbol se convertiría en el paria de San Sebastián por amar a un bailarín? Me llamo José Antonio. Y crecí en la sombra de un hombre que parecía invencible. Mi padre, Javier Ruiz, era el entrenador que había llevado a la Real Sociedad a la gloria europea en los 90. Un vasco puro. De esos que gritan órdenes desde la banda como si el mundo entero fuera su campo de juego. En San Sebastián, donde el mar Cantábrico azota las playas de la Concha con la misma furia que los hinchas en Anoeta. Ser su hijo significaba ser un trofeo viviente. Desde los 5 años. Me ponía las botas de fútbol que él me regalaba. Sudaba bajo su mirada en los entrenamientos del club juvenil. Y soñaba con goles que nunca llegaron. No porque no tuviera talento, tenía piernas rápidas y un disparo preciso, sino porque mi corazón latía al ritmo de otra música. Todo empezó en el Instituto de Danza de San Sebastián. Un rincón olvidado en el barrio de Gros, donde las olas rompen contra los acantilados y el viento salado se cuela por las ventanas abiertas. Tenía 16 años cuando, huyendo de un entrenamiento donde mi padre me había humillado delante de todos por un pase fallido, eres un blando. José. Los hombres no se quejan. Entré por casualidad a una clase de ballet abierta. La profesora, una mujer menuda llamada Carmen, con el pelo recogido en un moño que parecía un nido de cuervos, me miró de arriba abajo. Prueba, chico. El cuerpo no miente. Y lo hice. Mis pies se deslizaron por el suelo de madera pulida. Mis brazos se extendieron como alas que nunca había sabido que tenía. Por primera vez. No era el hijo de Javier Ruiz, era solo José. Flotando en un mundo donde el silencio era música y el sudor poesía. Pero el ballet no era solo pasos, era una rebelión. En casa. En nuestra villa en el Monte Urgul. Con vistas a la bahía que brilla como un espejo roto al atardecer. Mi padre me esperaba con cenas tensas. Mi madre, Elena, una maestra de escuela que siempre había sido el amortiguador entre su temperamento de toro y mi sensibilidad de junco, intentaba mediar. Déjalo ser, Javier. No todos son como tú. Pero él bufaba, sirviéndose otro vaso de chacoli. El fútbol forja hombres. El ballet. Eso es para maricas. La palabra colgaba en el aire como humo de cigarros. Y yo bajaba la vista, contando las grietas en la mesa de roble. Tenía un hermano mayor, Iker, que si había heredado el fuego, jugaba en el primer equipo. Era el orgullo de la familia. El que posaba en las portadas de la prensa local con mi padre a su lado. Ambos con sonrisas de acero. Yo era el segundón. El que coleccionaba moretones de los partidos forzados y sueños de tutús en secreto. En el estudio encontré refugio. Allí conocí a Miguel Ángel. Un chico de 17 años de Bilbao, con ojos verdes como el Nervión en tormenta y una gracia felina que hacía que el suelo pareciera aire. Llegó un día de otoño, con la lluvia repiqueteando en los cristales como un solo de tambores. Y se unió a la clase avanzada. Soy Miguel, dijo, extendiendo una mano callosa de tanto ensayo. Sus dedos eran largos, precisos,
Como si estuvieran tallados para acariciar notas invisibles. Yo. Torpe aún en mis zapatillas prestadas. Le respondí con un balbuceo. Pero en el partnering. Cuando me levantó en un arabesque. Sentí su aliento en mi cuello. Cálido y salado. Y algo se rompió dentro de mí. No era solo atracción, era reconocimiento. Dos almas perdidas en un mar de expectativas ajenas. Nuestras clases se convirtieron en rituales. Después de las 6 de la tarde. Cuando el sol se hundía tras el peine del viento y las calles de San Sebastián se llenaban de pinchos y risas de turistas. Nos quedábamos solos en el estudio. Él me enseñaba a girar sin vértigo. A arquear la espalda como un puente sobre el abismo. Siente el suelo. José. Él te sostiene cuando nadie más lo hace. Murmuraba. Sus manos en mi cintura guiándome. Yo le contaba de mi padre. De las noches en que oía sus ronquidos desde el sofá. Agotado de estrategias y ego. Él hablaba de su familia. Obreros del metal en las afueras de Bilbao. Que lo miraban con recelo por perder el tiempo con mariconadas. Pero en esos momentos. Éramos libres. Nuestros cuerpos se entrelazaban en ensayos improvisados. Y un día. Bajo la luz mortecina de una bombilla. Nuestros labios se encontraron. Fue un beso torpe. Urgente. Como si hubiéramos estado conteniendo el aliento durante años. Sabía a sudor y a promesas rotas. Sin embargo, el amor en San Sebastián no es un cuento de hadas. La ciudad. Con su elegancia de Belle Époque y su orgullo vasco. Es un laberinto de fachadas impecables y secretos enterrados bajo las aceras. Fuera del estudio. Éramos invisibles, caminábamos por el Kursaal con las manos en los bolsillos. Fingiendo ser amigos casuales. En el bar Chapitac. Donde los locales beben sidra y discuten de política etarra con voz ronca. Un roce accidental podía significar miradas de desprecio. Mira a esos dos. Tan juntitos. Susurraban las vecinas en el mercado de la Brecha. Mientras yo compraba berberechos para mi madre. Miguel y yo nos veíamos en parques ocultos. Como el de Alder Dieder. Donde los bancos miran al mar y la niebla borra las siluetas. Allí. En la penumbra. Nos besábamos con hambre. Pero siempre con el miedo royéndonos las entrañas. ¿Y si alguien nos veía? ¿Y si llegaba a oídos de mi padre? La presión crecía como una marea. En casa. Mi padre intensificaba los entrenamientos. ¿Vas a jugar el domingo? José. No más de esas tonterías de bailarín. Me arrastraba al campo de Zubieta. Donde el césped húmedo olía a fracaso. Y me obligaba a correr vueltas hasta que las piernas me ardían. Mi madre. Con sus ojos cansados de tanto reconciliar. Me susurraba en la cocina, sigue tu corazón. Hijo. Yo te cubro. Pero ella no sabía todo, no sabía de Miguel. De las noches en que volvía con los labios hinchados y el alma en llamas. Iker. Mi hermano. Era peor, el héroe familiar que me pinchaba con bromas crueles. Papá dice que si no te pones las pilas. Eres un maricón perdido. Reía. Pero sus ojos tenían un filo de envidia. Como si mi rebeldía le recordara su propia jaula dorada. Miguel sufría lo suyo. Sus padres. Desde Bilbao. Lo llamaban cada domingo, ¿cuándo vas a dejar esa mierda y buscar un trabajo de verdad? Él colgaba el teléfono con las manos temblorosas y se lanzaba a mis brazos. Te quiero. José.
Pero ¿cuánto más podemos escondernos? Yo lo besaba para callarlo. Pero el silencio entre nosotros se llenaba de grietas. En el estudio, Carmen nos observaba con una sonrisa cómplice bella. Que había bailado en teatros de Madrid y sabía de amores prohibidos. Pero ni siquiera ella podía detener la tormenta que se avecinaba. Yo mentía a mi familia sobre mis tardes estudiando. Acumulaba excusas como capas de maquillaje. Cada mentira era un peso más en el pecho. Un recordatorio de que mi pasión por el ballet y por Miguel era un crimen en la casa Ruiz. Los meses pasaron en una danza de sombras. Ensayábamos para el recital de fin de curso. Una versión vasca de El Cascanueces con toques de folclore local. Y Miguel y yo éramos los príncipes gemelos. Unidos en la escena pero separados en la vida. En los ensayos, nuestras miradas se cruzaban como espadas. Cargadas de deseo y desesperación. Una noche, después de una clase particularmente intensa, nos quedamos hasta medianoche. El estudio estaba vacío. Solo el eco de nuestros pasos y el zumbido de las luces fluorescentes. Hagámoslo aquí, dijo él. Su voz un susurro ronco. Me empujó contra el espejo. Y por primera vez, nos entregamos del todo. Sus manos exploraron mi cuerpo como si fuera un mapa prohibido. Y yo me perdí en él. En el ritmo de su respiración que igualaba la mía. Fue eufórico. Salvaje. Un bálsamo para el alma magullada. Pero al amanecer, con la luz filtrándose por las persianas, el miedo volvió. Esto no puede durar, murmuré, mientras nos vestíamos en silencio. Y no duró. El recital fue un triunfo, el Teatro Victoria Eugenia rebosaba de aplausos. Familias enteras vestidas de domingo. Mi padre en la primera fila con su traje impecable y una expresión de tolerancia forzada. No está mal para un hobby. Gruñó después, dándome una palmada que dolía. Miguel y yo bailamos como poseídos. Nuestros cuerpos entrelazados en un pas de deux que hacía jadear al público. En el clímax, cuando nos elevamos en un lift perfecto, sentí que el mundo era nuestro. Pero en el camerino, con el sudor aún perlándonos la piel, nos besamos una vez más. Ajenos a la puerta entreabierta. Al día siguiente, el infierno se desató. Mi padre irrumpió en casa como un vendaval. Con el periódico local en la mano, un artículo sensacionalista de Deya, escándalo en el ballet. ¿El hijo del entrenador en brazos de un amante? Había una foto granulosa. Tomada desde las sombras, Miguel y yo. Enredados en el camerino. Sus labios en mi cuello. ¿Qué coño es esto? ¿José? Rugió, lanzando el papel sobre la mesa. Mi madre palideció. Iker se quedó paralizado en la puerta. Yo me hundí en la silla. El corazón martilleando como un tambor roto. Papá. Yo. Es Miguel. Lo amo. Las palabras salieron como un vómito. Crudas y necesarias. Él me miró como si fuera un extraño. Sus ojos, esos ojos que habían visto victorias y derrotas, llenos de asco. Eres una vergüenza. Un maricón en mi casa. Fuera. Esa noche. Me echó. Recogí una mochila con lo esencial, mis zapatillas de ballet. Una foto de mi madre. El colgante que Miguel me había dado y salí a la calle bajo la lluvia torrencial. San Sebastián se sentía hostil. Las luces de los bares parpadeando como ojos acusadores.
Caminé hasta el puerto, donde los barcos pesqueros cabeceaban en la oscuridad. Y me senté en el muelle, las olas lamiendo mis pies como lenguas frías. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo entumecido por el frío y el alma hecha trizas. Miguel me encontró allí al alba, alertado por un mensaje desesperado. «Vente conmigo a Bilbao», suplicó, abrazándome con fuerza. Pero yo no podía moverme, el rechazo de mi padre era un ancla que me hundía. Por primera vez, el ballet, mi salvación, se sentía como una maldición. Los días siguientes fueron un limbo de dolor sordo. Me instalé en un piso compartido en el casco viejo. Un cuchitril con vistas a la iglesia de Santa María y olor a fritanga eterna. Miguel iba y venía, trayendo comida y palabras de consuelo. Pero su familia lo presionaba: «No te metas en líos, hijo. Ese Ruiz es tóxico». Yo vagaba por las calles empedradas, evitando las plazas donde los niños jugaban al fútbol y las madres chismorreaban. Mi padre no llamó, en cambio. La prensa local me destrozaba: el ballet corrompe al heredero del fútbol vasco. Iker me envió un mensaje: «Papá está destrozado. No vuelvas a joderlo todo». Mi madre, bendita sea, me visitaba en secreto, trayendo ensaimadas y lágrimas. Él te quiere, José. Solo no sabe cómo decirlo. Pero el abismo se profundizaba. En el estudio, Carmen me dio una beca para seguir. Pero los rumores envenenaban el aire. Compañeros que antes reían conmigo ahora susurraban a mis espaldas. Miguel y yo intentábamos reconstruirnos en la intimidad de mi habitación, nuestros cuerpos uniéndose en un frenesí de necesidad. Pero el sexo era un bálsamo temporal, el trauma latía debajo. Una noche, después de un ensayo fallido donde tropecé en un yeté simple, exploté. «No puedo más. Todo lo que toco se rompe». Él me abrazó, pero yo lo empujé. «Quizá tengas razón. Quizás soy solo una vergüenza». El punto de quiebre llegó una semana después, en el auditorio de Tabacalera, durante una gala benéfica. Mi padre estaba allí, invitado de honor por su contribución al deporte vasco, sentado en la fila VIP con Iker a su lado. Miguel y yo debíamos bailar un dúo contemporáneo, una pieza sobre identidades fragmentadas que Carmen había coreografiado con rabia poética. Subí al escenario con las piernas de plomo, el público un borrón de rostros. Cuando Miguel me tomó la mano, sentí su pulso acelerado contra el mío. Bailamos como si fuera la última vez, giros furiosos, caídas controladas, cuerpos chocando y separándose como olas en la playa de Ondarreta. En el clímax, me levantó alto, mis brazos extendidos al techo. Y por un instante, floté. Miré a la platea y vi a mi padre, su rostro, iluminado por los focos. Era una máscara de conflicto y ira. Orgullo. Algo más profundo. Como arrepentimiento. Entonces, en el silencio que siguió al último acorde, rompí el guión. En lugar de inclinarme ante el público, me giré hacia él. «Esto soy yo, papá», dije al micrófono, la voz quebrada pero firme. «No tu sombra. No un futbolista fallido. Un hombre que ama el ballet y a otro hombre. Y lo siento por ti. Porque nunca lo entenderás». El auditorio jadeó, flashes de cámaras estallaron como truenos. Miguel me miró.
Aterrado y orgulloso. Mi padre se levantó. El rostro ceniciento. Y salió sin una palabra. Iker siguiéndolo como un eco. El caos estalló después. Prensa. Llamadas. Un San Sebastián dividido entre quienes me vitoreaban como mártir y quienes me lapidaban como traidor. Miguel y yo nos refugiamos en su piso en Bilbao. Pero la brecha entre nosotros se ensanchó. Me has arrastrado a esto. Me reprochó una noche. Exhausto. No. Respondí. Nos he liberado a los dos. Pero las palabras sonaban huecas, el amor. Magullado. Necesitaba tiempo para sanar. La factura llegó rápido. Mi padre sufrió un infarto esa misma semana, no mortal. Pero un aviso brutal del cuerpo traicionado por el alma. Mi madre me llamó llorando, ven. José. Él no dice nada. Pero te necesita. Fui. Solo. Al hospital de Donostia. Donde el olor a desinfectante me revolvió el estómago. En la habitación. Javier Ruiz yacía conectado a monitores. Más pequeño de lo que recordaba. Su pecho subiendo y bajando con esfuerzo. «Hijo», murmuró cuando me vio. La voz un hilo. No era una disculpa. Pero sus ojos, esos ojos de entrenador implacable, estaban húmedos. No quería. ¿Esto? Hablamos poco. De todo y de nada, del mar. Del ballet que había visto. De Miguel. A quien mencionó con un gruñido tolerante. Si te hace feliz. Que sea fuerte. No era perdón total. Pero era un comienzo. Iker. ¿En el pasillo? Me dio un abrazo torpe. Eres un idiota valiente. Hermano. La curación fue lenta. Como un adagio en miniatura. Miguel y yo volvimos a San Sebastián juntos. Alquilando un ático en el barrio de Amara con vistas al río Urumea. Él consiguió un contrato en el Ballet Nacional. Yo empecé a coreografiar piezas sobre identidades vascas y queer. Fusionando folclore con movimientos fluidos que hablaban de raíces rotas y renacidas. Mi padre. Recuperado a medias. Vino a vernos bailar en un teatro pequeño de Gros. No aplaudió efusivamente. Pero se quedó hasta el final. Y después. En el bar de al lado. Pidió una ronda para todos. No lo entiendo todo. Admitió. Sorbiendo su cerveza. Pero eres mi sangre. Mi madre sonrió. Aliviada. Y por primera vez. La mesa familiar no crujió bajo pesos invisibles. No fue un final de cuento, la sociedad vasca sigue siendo un tapiz de prejuicios bordados con orgullo. Recibimos cartas anónimas. Miradas en la calle. Pero también aliados inesperados, compañeros de mi padre que me felicitaban por tener huevos. Vecinos que nos invitaban a cenas de marmitaco. Miguel y yo bailamos juntos en la playa al amanecer. Nuestros pies hundiéndose en la arena fría. El sol tiñendo el Cantábrico de oro. El amor. Como el ballet. No es perfecto, es esfuerzo. Caídas. Y la gracia de levantarse. Hoy. Miro el mar desde nuestra ventana y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en cada pirueta hay una verdad que no se negocia. ¿Y si mi padre? Desde su banda de entrenador retirado. Me ve ahora. Sabrá que su hijo no es una sombra. Sino una luz propia. El secreto del balletín no era el amor, era la valentía de danzarlo a la vista de todos.
Pensé que mi vida era un guión escrito por mi padre, el entrenador legendario de la Real Sociedad. Hasta que una pirueta en el escenario me reveló que era gay y que el amor verdadero duele como un tendón desgarrado. Esa noche, con Miguel Ángel entre mis brazos, besé no solo su boca, sino la libertad que mi familia me negaba. Y el escándalo estalló como un penalti fallado en la final. ¿Quién iba a imaginar que el hijo del ídolo del fútbol se convertiría en el paria de San Sebastián por amar a un bailarín? Me llamo José Antonio. Y crecí en la sombra de un hombre que parecía invencible. Mi padre, Javier Ruiz, era el entrenador que había llevado a la Real Sociedad a la gloria europea en los 90. Un vasco puro. De esos que gritan órdenes desde la banda como si el mundo entero fuera su campo de juego. En San Sebastián, donde el mar Cantábrico azota las playas de la Concha con la misma furia que los hinchas en Anoeta. Ser su hijo significaba ser un trofeo viviente. Desde los 5 años. Me ponía las botas de fútbol que él me regalaba. Sudaba bajo su mirada en los entrenamientos del club juvenil. Y soñaba con goles que nunca llegaron. No porque no tuviera talento, tenía piernas rápidas y un disparo preciso, sino porque mi corazón latía al ritmo de otra música. Todo empezó en el Instituto de Danza de San Sebastián. Un rincón olvidado en el barrio de Gros, donde las olas rompen contra los acantilados y el viento salado se cuela por las ventanas abiertas. Tenía 16 años cuando, huyendo de un entrenamiento donde mi padre me había humillado delante de todos por un pase fallido, eres un blando. José. Los hombres no se quejan. Entré por casualidad a una clase de ballet abierta. La profesora, una mujer menuda llamada Carmen, con el pelo recogido en un moño que parecía un nido de cuervos, me miró de arriba abajo. Prueba. Chico. El cuerpo no miente. Y lo hice. Mis pies se deslizaron por el suelo de madera pulida. Mis brazos se extendieron como alas que nunca había sabido que tenía. Por primera vez. No era el hijo de Javier Ruiz, era solo José. Flotando en un mundo donde el silencio era música y el sudor poesía. Pero el ballet no era solo pasos, era una rebelión. En casa. En nuestra villa en el Monte Urgul. Con vistas a la bahía que brilla como un espejo roto al atardecer. Mi padre me esperaba con cenas tensas. Mi madre, Elena, una maestra de escuela que siempre había sido el amortiguador entre su temperamento de toro y mi sensibilidad de junco, intentaba mediar. Déjalo ser, Javier. No todos son como tú. Pero él bufaba, sirviéndose otro vaso de chacoli. El fútbol forja hombres. El ballet. Eso es para maricas. La palabra colgaba en el aire como humo de cigarros. Y yo bajaba la vista, contando las grietas en la mesa de roble. Tenía un hermano mayor, Iker, que si había heredado el fuego, jugaba en el primer equipo. Era el orgullo de la familia. El que posaba en las portadas de la prensa local con mi padre a su lado. Ambos con sonrisas de acero. Yo era el segundón. El que coleccionaba moretones de los partidos forzados y sueños de tutús en secreto. En el estudio encontré refugio. Allí conocí a Miguel Ángel. Un chico de 17 años de Bilbao. Con ojos verdes como el Nervión en tormenta y una gracia felina que hacía que el suelo pareciera aire. Llegó un día de otoño, con la lluvia repiqueteando en los cristales como un solo de tambores. Y se unió a la clase avanzada. Soy Miguel, dijo, extendiendo una mano callosa de tanto ensayo. Sus dedos eran largos, precisos,
Como si estuvieran tallados para acariciar notas invisibles. Yo. Torpe aún en mis zapatillas prestadas. Le respondí con un balbuceo. Pero en el partnering. Cuando me levantó en un arabesque. Sentí su aliento en mi cuello. Cálido y salado. Y algo se rompió dentro de mí. No era solo atracción, era reconocimiento. Dos almas perdidas en un mar de expectativas ajenas. Nuestras clases se convirtieron en rituales. Después de las 6 de la tarde. Cuando el sol se hundía tras el peine del viento y las calles de San Sebastián se llenaban de pinchos y risas de turistas. Nos quedábamos solos en el estudio. Él me enseñaba a girar sin vértigo. A arquear la espalda como un puente sobre el abismo. Siente el suelo. José. Él te sostiene cuando nadie más lo hace. Murmuraba. Sus manos en mi cintura guiándome. Yo le contaba de mi padre. De las noches en que oía sus ronquidos desde el sofá. Agotado de estrategias y ego. Él hablaba de su familia. Obreros del metal en las afueras de Bilbao. Que lo miraban con recelo por perder el tiempo con mariconadas. Pero en esos momentos. Éramos libres. Nuestros cuerpos se entrelazaban en ensayos improvisados. Y un día. Bajo la luz mortecina de una bombilla. Nuestros labios se encontraron. Fue un beso torpe. Urgente. Como si hubiéramos estado conteniendo el aliento durante años. Sabía a sudor y a promesas rotas. Sin embargo, el amor en San Sebastián no es un cuento de hadas. La ciudad. Con su elegancia de Belle Époque y su orgullo vasco. Es un laberinto de fachadas impecables y secretos enterrados bajo las aceras. Fuera del estudio. Éramos invisibles, caminábamos por el Kursaal con las manos en los bolsillos. Fingiendo ser amigos casuales. En el bar Chapitac. Donde los locales beben sidra y discuten de política etarra con voz ronca. Un roce accidental podía significar miradas de desprecio. Mira a esos dos. Tan juntitos. Susurraban las vecinas en el mercado de la Brecha. Mientras yo compraba berberechos para mi madre. Miguel y yo nos veíamos en parques ocultos. Como el de Alder Dieder. Donde los bancos miran al mar y la niebla borra las siluetas. Allí. En la penumbra. Nos besábamos con hambre. Pero siempre con el miedo royéndonos las entrañas. ¿Y si alguien nos veía? ¿Y si llegaba a oídos de mi padre? La presión crecía como una marea. En casa. Mi padre intensificaba los entrenamientos. ¿Vas a jugar el domingo? José. No más de esas tonterías de bailarín. Me arrastraba al campo de Zubieta. Donde el césped húmedo olía a fracaso. Y me obligaba a correr vueltas hasta que las piernas me ardían. Mi madre. Con sus ojos cansados de tanto reconciliar. Me susurraba en la cocina, sigue tu corazón. Hijo. Yo te cubro. Pero ella no sabía todo, no sabía de Miguel. De las noches en que volvía con los labios hinchados y el alma en llamas. Iker. Mi hermano. Era peor, el héroe familiar que me pinchaba con bromas crueles. Papá dice que si no te pones las pilas. Eres un maricón perdido. Reía. Pero sus ojos tenían un filo de envidia. Como si mi rebeldía le recordara su propia jaula dorada. Miguel sufría lo suyo. Sus padres. Desde Bilbao. Lo llamaban cada domingo, ¿cuándo vas a dejar esa mierda y buscar un trabajo de verdad? Él colgaba el teléfono con las manos temblorosas y se lanzaba a mis brazos. Te quiero. José.
Pero ¿cuánto más podemos escondernos? Yo lo besaba para callarlo. Pero el silencio entre nosotros se llenaba de grietas. En el estudio, Carmen nos observaba con una sonrisa cómplice bella. Que había bailado en teatros de Madrid y sabía de amores prohibidos. Pero ni siquiera ella podía detener la tormenta que se avecinaba. Yo mentía a mi familia sobre mis tardes estudiando. Acumulaba excusas como capas de maquillaje. Cada mentira era un peso más en el pecho. Un recordatorio de que mi pasión por el ballet y por Miguel era un crimen en la casa Ruiz. Los meses pasaron en una danza de sombras. Ensayábamos para el recital de fin de curso. Una versión vasca de El Cascanueces con toques de folclore local. Y Miguel y yo éramos los príncipes gemelos. Unidos en